Anke ladak lam nang dei, lalo ke asap sumir biri le hedi. Asumir biri non abangke. Ayo. Oh, dak abangke hedi, asap mir biri so dolo dak abangke. Oh. Amat labang hedi. Labangke 1951 pen 2001 aningkan an ke hedi labangke ningkan 50 kechok lo, Golden Jubilee along-e lo hedi. Amat labangke hedi, 75 kechok, Platinum Jubilee, 1951 pen pining 2026 anlo labangke 75 kechok lo, ningkan 75 aningkan kechok anlo labangke pining aningkan an hedi. Ajo. Along-e lo abang lasi ingtui muchot lo kaya. Anke ladak abang asap sumir biri so do ho. Jo. Anke labang ta asap so along-e lo. First pastor of Thahekhu Village Baptist Church ta ho. Anke ladak hedi asap so labangke murti lo mati hedi. Anke ladak jo domali asap so ladak hedi. Jo. Alangtuk son do jo, aso alangtuk he. Ladak hedi ok lahai pipine do. Ok do la, sai lahai di ok osomar pipine lahai he. Ta lang abang thap theu lang thap voi ne pine chinidel hedi. Oh. Jo. Labangke Silver Jubilee abang lo. Silver Jubilee ke hedi la 1976 aningkan abangsi. Ladak abangke Silver Jubilee lo hedi. Anke dak abangke asap so amir biri lo, alanglitum ladak keselam he. Jo. Anke lahai. Ajo lo plong hedi ladak right side pipine lahai dobom lahai abangke sop mir biri along side le jo. Jo lahai abang hedi, bap lahai hedi ke-e kelang mi soso se jo. Lahai abangke. Jo, la dei labang ke tok tan pon abang lo jo dei. Dak mohor nangchinep tem dopikpik bo. Tumon ta asap so abang jirlo, anke laso mir biri pen atum hanu plong hedi labangke Thahekhu Village, ladak abangke Baptist Church lo. Laso church abang hedi labangke 75 arta kechok church lo labangke. Oi, lapu konat tovar lo lake ho. Lahe. Oh. Tha, pini lo Thaliku lo. Thaliku. Jo. Oh, school SSA do pu abang ya. Thaliku. Oh, pu abang hedi. Lahai along hedi normally mane athai hedi sapha pik jo tovar ta kedam kevang ta hedi. Ingthirpik konat nat ne apirthe ma pu meme lahai along he. Laso along abangsi hedi asap so inglong-o ma hedi. Laso along abangsi abisi abang kangthir ho sapha pik an normally. Jo adung arai along an hedi sop hem side ma he. Wah. Jo. Korte. Nang la ladak batai ko-an vang long ya? Ini dak vang first time lah. First time lo. Lapu atovar dam longlo mane? Dam longlo, dam longlo. Konat anlo nang lapu dam long eh? Pura mangke ni juan dam longlo. Juan dam longlo di? Juan lo. Oh, la. Lapusi netum ta nista rat pusi dolo. Kalang ma. Lapu abangke alangli abang nang ko-an ningkan ko-an meyong de ladak Dimapur lo kedo? Ini chethan na. Oh. 9, 10. 9, 10. Ya. 9, 10 pulote 10 le he. Pu alangli korte abangke hedi. Ningkan 10 lo to ladak Dimapur lo kedo he. Yo, alangli abangke Nagamese alam puno hedi, ilitum Karbi koson alam kaningje laso ateng lo yo. A view langmepik dak angsong si bane ho. Jo. Jo lapu-an jo. Lake tower ason jo laso a-cross ke hedi. Jo, non lang nam nang di. Angsong pen kedam ke hedi lake chechar chechar chelo bo. Anke hedi ladak asapso a-field do ho. Oh, lapu abangke non arni hedi, arni kombom lo. Arum pen damlo pulote hedi theklonglelo bonta angsong abang cross abang theklonglelo hedi. Jo, la arum along anke sop siri side lo jo. La step step side lo. Keme so se dom arli. Ladak hedi mane non akimi lang chethang klong se di nelitum ta pini dak nangkahumri iklo mane ladak Dimapur nangjui rom rom pu hedi. Amat ladak nangjui pen piar lo jo. Ya ho. Wah. Kethe suse lapu angno an ke hedi. Jo la glass itom chian lo jo. Angsong thu ke jo ho. Prekpik an jo normally anke. Labangke ahongjai ason lo mati hedi. Labangke asapso ahongjai lo. Anke ladak abangke asapso field lo jo ho. Laso field pen dak angsong pen hedi langmepik jo. Dak tang pakka kelang hon ta hedi. Tiles pini lahai thon thelang ladak he. Non lapu pen lang nang de ho. Oh, lapu pen lang nang. Bo, jo. Lapu abang ke, jo lahai si thon chen chen me hedi, la pipe he. Non lapu akung lam nang di. Keprek so si, ladak abang ke angton titing la ingchin si kedang lama tedi, ingchin dang pensi. Lahai abang ke plain sheet ni pini hedi, lahai si pabon lo jo. Non ladak hedi, lam nang di, arlo kopi pisi do ma hedi. Oh, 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 oh. Oh, so church ke dom arli prek pi jo kethe so si. Bo, prek tan bo. Hoi, komarli. Bo, echo hedi ajor do jo. Lama ningje echo hedi. Anke la angsong kedang he jo, kap tang ethe jo. Laso church tu hedi. Anke athai kethe so si nangtum theklong lo mati hedi. Ladak abang ke la video along abang asapso bichet ta hedi. Puvoiphit tame nanglitum along si hedi la real nanglang pulote hedi ladak abang ngoi. Ladak hedi tang pa kelang alanglitum hedi. Jo. Kethe so si laso church tu ke. Anke lahai along abang koson ne ke ingni phrek pen tong ne chini lang hedi. Tang pa kelang te mati amat chini der lo. Oh, jo. Oh, ko lapu-an pin ke first time lo ko lapu-an pin church the ke theklong e ho. Oh. Hei, toi laga. Hei, jo, athai hedi kethe so si dom arli. Jo. Jo, angsong hedi, anke ladak abang si. Hedi lahai along si kardom kardi atum kedo pu pini pastor lahai atum pu nami hedi. Jo. Jo, la angsong kedang hai ho. Kam nang ethe. Athai langmepik anke. Lapu abang ke pipi tong se chari ni hedi. Pu lang nam nang de ho. Oh, wow. Jo, lapu pen hedi ako room thethupik la. Lapu room abang hedi. Ya ho, tovar do ya ho. Hala angsong ching ingchen hai kedang hai ho. Kam nang ethe non. Pu pen lang nam nang de ho. Oh, bo. A room ta hedi dolang bon. Jo, lapu ta hedi a room ta dolang. Anta pu lang nam nang hedi, lapu lang nam de sina. Oh, ladak abang ke hedi, lahai abang ke amen apotlo, alanglitum non. Hadak hedi thon thelang mati lo bai gila. Oh, lahai pini fight, pini apot si selam jo. Rong bit ZL mati di. Jo, hongke lapu ta kethe so si jo. Bo. Pu amatsi hedi la abang ke angbong si bikok lo, hongke lapu sari suk abang ke la non ason lo si pakum chen lo. Hongke lapu abang ke field lo mati di. Pu abang a field lo, hongke non lapu pen lang nang di. Pu pen abang ho. Bo, jo. Anke labang abersi step dolang bo, abersi step lang nang. Asapso neli paklang am chom chom po, abersi step hedi. Abersi step mate lason lo, lake hala a room ke field si do mati di. La field pen menmen lapu. Nang vangpetji aphan atovar abang lo labang ha. Ho lake di. Lake field lo. Labang ke hapu a room hedi, lapu na arlu pet abang lo jo di. Anke non angsong pen lang nang, angsong abang hala. Adhok atum abang ke angsong siri ke arlu lok lo jo ho. Hadak lang nang de ho. Woi, angsong arlu lok lo ma. Hedi ladak echo hedi. Ahem thepik mati. Amat mo ladak tang det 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 an lo plong hedi athai langmepik ho jo. Non ta langmesen hedi asomar lo plong te hedi ladak prek jeki. Oh, jo lahai ta thengpi po jo don marli. Lapu-an an kethe the ke hedi. Lakan lo. 8 inchi. 8 inchi jo. Anke jo, kethe so laso anghap ke hedi kam nang theji mo ladak tang lo plong hedi. Anke ladak angsong lang nang. Ladak siri hedi. Jo lahai lapu chot lang ho, ladak hedi dak asapso dam pame kaning tang pakak kelang mati. Lahai le he. Oh. Kepu abang achiri pon athai. Angsong pipi tong adui ne de ho. Angsong pen neli paklang po. Oh. Karlu athai ta hedi. Mepik an welding paka paka le. Wah. Ingtui pik jo. Huh, kangtui susi. Yo ho, ladak helo jo de athai ke pabung long diran jo ho. Ke non pulang am ne. Nang arlu ayo. Kangtui susi angsong abang pitong dui ni. Jo lahai ke sop ingchin kedang pasai de le jo. Lahai ke. Ingchin, ingchin thepo thepo si dang paka paka lo. Wah. Ladak nang karlu an hedi pu amatsi lak lap lo. Church kimi pu ma hedi. Nelitum ta ladak nangkejui lo ho, nangkejui lapen nelitum ta nangpaklang lo hedi. Dimapur along kethenei non latest a-church nanglo labang ke, tang pakak kelang anta. Pulang ham na. Oh, bo. Oh, ko ladak a-view ke prek tan bo ho. Oh, ko bo. Jo, ke pula labang hedi. Labang ke field jo. Lake pi arong ni jo. Jo, labang ke jo. Labang ke Nagamese thek ma hedi lapan kacheso jo, chilo. Ke pu pen lang nang de ho jo, song ma hedi. Lason si keden jo. Jo. Wah. Jo, don marli. Keme so si. Jo, anke ladak a-view hedi kelang me so si ho de. Non si arni nai tor lang ma didi. Jo ho. Inghon ta lang mepikpik anlo. Pu abang ke mohor chinep pon bomlo jo. Anke labangso abang ke ya ho cross. Anke lahai along hedi mo tanglo pulote lahai along pipi tong. Kapabon ni thang chini pin lo ho. Amen tong ke tok et pone mate hala. Ko pipi sticker tong lahai along pabon ni chini pin hedi. Oh, puan hedi athai kethe so si ho ladak pen thu ke ingtuipik an mat hedi ho. Amat puan ta theklong lap lo. Ko-an tong ne keplang ye ho. Nagaland apirthe. Nagaland mane labang ke Dimapur pu abang hedi. Dak abang Dimapur lo. Jo hop puan ta hedi. Keso si. Aro mane dam ye. Nelitum angsong pen angsun et lo, non abang ke lapu a-room lo. Apirthe pen kimdet laso athai ho, a-church ta he. Prek ingpik an he kim. Aro abang pamung long dir lo man la angsong abang ke kimu ason ta nangnak ke ho. Oh, yo. Abang kimu ason ta nangnak ke labang ke glass hedi pu amatsi tom thir lo. Amat la kungkung abang ta hedi athang ta kaphere ning ason ave. Jo kelang dam pu tame hedi mane ingring pavi pavai pu athai ave jo. Lahai abang lahai. La pipe hedi, pipe welding paka paka jo. Amat thang ta kaphere ning athai ave ladak abang ke pu. Sari suk pen hedi labang ke la pipe si logai la. 75 mate ingdeng 75 kepleng a-church abang lo labang ke. De, anta tangte lang hedi. Anke la room abang ke sop siri side le jo, ladak angsong nangkarlu he. Non kachethang klong lo de labang ke. Dimapur apirthe an kethenei a-church ke lahelo. Tangte lang anta. Jo, kesun pon lak pu kedam athai aphan ta an hedi. Jo, me-o jo. Hai de. Hai abang ke pu kachiri pon athai ta dolo hedi lapu pu kedam edang he. Hai. Domepik an athai abang ke. La. Non abang ke mohor lahai kachinep lok le jo. Hai ke. Lasi hedi don marli, ladak Thahekhu village along church thepo abang hedi. Lapu-an si ington kok nang, lapen mo kaprek kaprek video along chetong nang don marli, laso video along abang ke. Lapu-an si neli paklang thek chot lo, lapu-an si pajut kok nang, lasi dome thang me sopan ta kurvangthu, bye bye.